propoz ou enn lemision spesial konsey pratik. Pa bliye, larout, li pou tou dimoun. Anou koumans par interdiksion lor lotorout. Enn veikil pena drwa arete oubien stasione lor lotorout. Li pa gagn drwa fer U-turn. Li pa gagn drwa fer mars aryer. Ek li pa gagn drwa roul dousma ziska provok anbouteyaz. Kan pa gagn drwa depase lor semin? Pa gagn drwa depase kan ena enn kontour danzere. Ou pa gagn drwa depase lor ronpwin. Ou pa gagn drwa depase lor krosir, dan bann semin etrwat, enn ladesant ki danzere. Ou pa gagn drwa depase lor enn lakrwaze. Ek kan ena enn pano ki indike pa gagn drwa depase. Asterla, anou get interdiksion tronpe. Ou pa gagn drwa tronpe pre avek enn laklinik ou enn lopital, pre ek enn lakour lazistis, pre ar enn lekol, pre ar enn lie de priyer, legliz, tanp, moske, lasapel, kalimay. Ou pa gagn drwa tronpe pre ar Lasanble Nasional, dan kazern santral, dan laprosesion enn lapriyer, oubien dan laprosesion enn lanterman, ek dan ninport ki landrwa kot ena pano ki interdi servi signal sonor. Anou get bann interdiksion devan enn lopital oubien enn laklinik. Ou pa gagn drwa blok lantre, ou pa gagn drwa depas enn veikil dan lakour laklinik oubien lopital, ou pa gagn drwa blok pasaz enn lanbilans. Asterla, anou get bann veikil ki ena priyorite lor larout. Bann veikil ki ena priyorite lor larout, se bann veikil lapolis, bann veikil ponpie ek bann lanbilans. Ki ou bizin fer kan ou trouv sa bann veikil la lor semin? Ke se swa enn veikil lapolis, enn veikil ponpie oubien lanbilans. Premie dabor, ou bizin pa panike, ou gard ou kalm e gete kot veikil la ete, dan ki direksion li pe vini. Ou bizin sed pasaz a sa veikil la, ou bizin ser dan ou gos le maximum posib, ou bizin arete, ou si posib ralanti ou vites e les sa veikil la pase. Pa bliye, si enn veikil parey pe demann priyorite, se ki li pe al sov lavi. Asterla, anou gete ki bann prekosion bizin pran kan lapli tonbe. Larout vinn otomatikman glisan kan lapli tonbe, ti lapli oubien gro lapli, li parey. Donk, lapli amenn boukou salte lor semin, ikonpri delwil ki kapav rann larout ankor plis glisan. Ki bann prekosion ki ou bizin pran? Ou bizin otomatikman redwir vites, kondir pli dousman posib. Gard distans ant de veikil e si ou kapav, ou alim far ou transpor. Parbriz bizin bien prop. Ou bizin fer bien atansion a bann motosiklis ek bann siklis, parski avek lapli, zot riske pa tro vizib. Pa bliye, mem si pena lapli, ou parbriz bizin dan bann bon kondision, parski li pou redwir sinon ou vizibilite. Asterla, anou get bann konsey pratik pou bann pieton. Pieton bizin mars toultan kote drwat larout. Kan ena min kourant, pieton bizin fer letour e pa sot sa min kourant la pou travers semin. Anou get asterla linportans robo. Kouma ou kone, robo li kontrol trafik. Li permet a tour de rol bann pieton traverse ek bann veikil roule. Kan pena robo, Bann pieton bizin fer bien atansion avan zot sot sime. Ou bizin fer bien atansion ki tou bann veikil inn arete, lerla ou sote. Pa bliye, ou get agos, ou get adrwat e ankor enn fwa agos kan ou pou traverse. Ena bann krosir kot ena lapolis. Pa bliye, swiv bann instriksion ki lapolis donn ou. Anou gete ki bann motosiklis pa gagn drwa fer. Parmi bann kiksoz ki zot pa gagn drwa, fofil ant bann veikil kan ena anbouteyaz. Zot pa gagn drwa fer zigzag lor larout parski li kapav provok aksidan. Motosiklet pa gagn drwa roul lor trotwar. Enn de bann move pratik ki bann motosiklet bizin pa fer, se double dan gos. Zot bizin park bien zot motosiklet parski li kapav anbaras ek zenn bann lezot izaze larout. Bann motosiklis, zot osi, zot bizin respekte kod de larout ek markaz lor sime. Motosiklis pa gagn drwa roule si zot pa atas bien zot elmet e met li bien lor zot latet. Pa gagn drwa sarye plis ki enn pasaze lor motosiklet e pa bliye, pasaze bizin met so lipie lor footrest. Motosiklet oblize met zile oto-reflesisan, zot bizin ena zot toulede lame lor gidon ek swiv bann indikasion direksion kan neseser. An desam 2019, Moris ti akeyir bann premie metro. Anou get kod de larout pou metro. Me avan tou, ou bizin kone ki metro ena enn sistem frenaz ki pran plis letan konpare a lezot veikil akoz so dimansion, so pwa ek striktir lavwa ferovier. Donk, metro pran plis letan pou li arete net. Kan metro pe pase, ou bizin fer bien atansion. Bann pieton bizin pa koste ek bann lezot veikil bizin arete. Priyorite pou metro. Lor lagar, bann vwayazer bizin fer bien atansion. Atann laport ouver ek respekte bann lalign sekirite. Enn ti rapel de trwa pano signalizasion. Sa pano la pe indike ki bizin fer atansion, ena bann zanfan la. Sannla, robo. Kan ou trouv sa pano la, ou pa gagn drwa tronpe. Sa se enn pano no entry, pa gagn drwa parke, ek sa dernie pano la, fer atansion, zanimo kapav sote. Anou get bann konsey pratik si ou retrouv ou dan enn sirkilasion ralanti. Ou bizin pa koste tro pre avek veikil ki devan ou, ou bizin kit ase lespas pou arete si zame ou bizin pez frin. Ou bizin kondir a enn vites korek e evit pez akselerater tro vit oubien pez frin brit pou arete. Ou bizin evit sanz lenn kot ou ete brit brit, res dan lenn ki ou ete, li mie pou ou. Ou bizin evit pase avan ki'nn ariv ou tour. Sa kapav destabiliz bann lezot sofer. Ou bizin les trafik pase dan ou kote gos oubien ou kote drwat, ek les ase lespas pou bann lezot veikil. Ek biensir, ou bizin fer prev de pasians e de kourtwazi o volan. Dan sa spesial konsey pratik la, nou pe propoz ou aster la de trwa deli ki ou bizin pa komet, sinon ou kapav gagn kontravansion. Dabor, si ou pe kondir san ki ou ena license. Si ou pa prezant ou license dan enn dele 5 zour, si ou refiz prodwir ou license, kan ou pa arete apre enn aksidan, se seki nou apel enn hit and run, kan ou pa port sekour a enn dimoun blese dan enn aksidan, kan ou park ou veikil dan bann landrwa interdi, si ou servi ou klakson ant 9 er aswar ek 6 er gramatin lelandime, kan ou roul oubien ou park ou transpor lor trotwar, kan ou kondir sou linflians lalkol ou ladrog, kan ou roul dan sans kontrer dan enn one way, kan ou pa respekte kod larout, si pena plak nimero alavan ou alaryer ou transpor. Enn fenomenn ki kapav vinn bien danzere kan ou lor larout, li konsern bann otomobilis, bann motosiklis, bann siklis e parfwa mem bann pieton. Se derapaz. Kan eski enn derapaz arive? Si lasose mouye, si ou roul tro vit, si larou pena ase presion, oubien si larou ena tro boukou presion, larou pa bien ekilibre, si ou akselere brit, si ena diesel ou delwil lor lasose, si ou pez frin brit. Donk, tousala, li fer parti de bann risk ki ena pou provok enn derapaz.